oedd gennau arwyddau'r cyn bob gwers, cyn o'n i'n gofyn beth ydy cerddi, beth ydy cerdd. Barddoniaeth? Ie, ond beth ydy barddoniaeth? Tys ni'n newydd ddod yma o mas. Ac oedd yn odli, ie. Ond oedden ni'n deud yn diwedd, be da ni'n neud ydy tynnu lluniau hefo, ac yn nhw'n deud pensil neu beiro, na tynnu lluniau hefo geiriau. A dyna be oedd ar ben yr bwrddi neu'r bwr gwyn neu'r papur neu beth bynnag oedd gen i. A dyna beth oedden ni eisiau iddyn nhw fod yn gallu gwneud oedd defnyddio geiriau i greu darluniau. Does a ddim budget ar yr ymenydd, right? Does a ddim unrhyw fath o gyllideb, does a ddim unrhyw beth i'ch rhwystro chi rhag mynd i lle bynnag da chi eisiau mynd efo geiriau. Ac os ydy'r geiriau yn cael ei dewis yn ofalus, yna mae'r effaith yn gallu bod yn ddirdynol neu'n wefreiddiol neu yn ddoniol. A dyna be o'n i isio, yn fwy na dim byd, oedd bod nhw'n tynnu lluniau hefo geiriau. Os da ni'n byw mewn byd mor ddryslyd ar hyn o bryd, dim ond y flwyddyn yma, da ni wedi cael pandemig, da ni wedi cael yn sylw wedi tynnu at fywydau di o bwys. Mae'r bygythiad yma o gnesu byd eang gyda ni drwy'r amser. A mae'r plant ni yn gofod byw fy hyn o ddydd i ddydd. Maen nhw'n gweld ar y teledu, maen nhw'n ei weld ar yr cyfrifiaduron, maen nhw'n gweld nhw ar eu ffôns. Felly os bosib bod yna rhyw fath o werth i gyfleu y teimladau yma sydd gan blant mewn cerddi, gnewch y peth yn hwyl. Chwaraewch gema cyflythrennu, gema odli. Dim ots be di'r odl. Diolch ddim ots. Alla ddod fod y peth mwyaf gwallgo, y peth sy'n gwneud lleio synwyr yn y byd, ond cyn belled a bod y sŵn yna, bod cerddoriaeth yr odl yna. A cael y plentyn i ddehongli i ddychymyg, achos does y ddim dychymyg gwell yn y byd na dychymyg plentyn.